Píslar saga drottins vors Jesu Krist eftir guðspjallamanninum Jóhannesi. Þegar Jesús hafði þetta mælt, fór hann út með lærisveinum sínum og yfir lækinn Kedron. Þar var grasgarður sem Jesús gekk inn í og lærisveinar hans. Júdas sem sveik hann þekkti líka þennan stað því Jesús og lærisveinar hans höfðu oft komið þar saman. Júdas tók með sér flokk hermanna og verði frá æðstu prestunum og fariseunum. Þeir koma þar með blísum, lömpum og vopnum. Jesús vissi allt sem yfir hann myndi koma, gekk fram og sagði við þá. Að hverjum leitið þér? Þeir svörðu honum. Að Jesú frá Nazaret. Hann segir við þá. Ég hann. En Júdas sem sveik hann stóð líka hjá þeim. Þegar Jesús segir við þá. Ég hann. Hopuðu þeir á hæl og fjellu til jarðar. Þá spurði hann þá aftur. Að hverjum leitið þér? Þeir svöruðu. Að Jesú frá Nazaret. Jesús mælti. Ég sagði yður að ég væri hann. Ef þér leitið mín, fá lofið þessum að fara. Þá rætist orð hans er hann hafði mælt. Engum glataði ég af þeim sem þú gafst mér. Símon Pétur hafði sverð, bráð því og hjó til þjóns æðsta pressins og sneið af honum hægra eyrað. Þjónninn hét Malkus. Þá sagði Jesús við Pétur. Sting sverðinu í slitrin. Á ég ekki að drekka kaleikin sem faðirinn hefur fengið mér. Hermennirnir, foringin og varðmenn, gyðinga, tóku nú Jesum höndum og bundu hann og færðu hann fyrst til Annasar. Hann var tengdafaðir Kæfasar sem var æðsti prestur það ár. En Kæfas var sá sem hafði gefið gyðingum það ráð að betra væri að einn maður dæi fyrir líðin. Símon Pétur fylgdi Jesu og annar lærisveinn. Sá lærisveinn var kunnugur æðsta prestinum og fór með Jesu inn í hallargarð æðsta prestins. En Pétur stóð utan dyra. Hinn lærisveinninn sem var kunnugur æðsta prestinum kom út aftur, talaði við þernuna sem dyra gæti og fór inn með Pétur. Þernan við dyrnar sagði þá við Pétur. Ert þú ekki líka einn af lærisveinum þessa manns? Hann sagði. Ekki ég það. Þjónarnir og varðmennirnir höfðu kveitt kola eld því kalt var og stóðu við hann og vermdu sig. Pétur stóð hjá þeim og ornaði sér. Nú spurði æðsti presturinn Jesum lærisveina hans og kenningu hans. Jesús svaraði honum. Ég talað opinskátt hjá heim heimsins. Ég ætið kent í samkundunni og í helgidóminum þar sem allir gýtingar sapnast saman, en í leynum ég ekkert talað. Hví spyrðu mig? Spyrðu þá sem heyr hafa hvað ég við þá talað. Þeir vita hvað ég sagt. Þegar Jesús sagði þetta, rak einn varðmaður sem þar stóð honum löðrung og sagði. Svarað þú æðsta prestinum svona? Jesús svaraði honum. Hafi ég illa mælt, þá sanna þú, að svo hafi verið en hafi ég rétt að mæla
hví slæð þú mig. Þá sendi annars hann bundin til Kæfasar æðsta prests, en Simon Pétur stóð og vendi sig. Hann var þá spurður. Þú ekki líka einn af lærisveinum hans? Hann neitaði því og sagði. Ekki ég það. Þá sagði einn af þjónum æðsta prestsins, frændi þess sem Pétur sneið af eyrað. Sá ég þig ekki í grasgarðinum með honum? Aftur neitaði Pétur og leið gól hani. Nú var Jesús fluttu frá Kæfasi til hallar landshöfðingjans. Það var snemma morguns. Gyðingar fóru ekki sjálfir inn í höllina svo að þeir saurguðust ekki, heldur mættu neita páska máltíðarinnar. Pílatus kom út til þeirra og sagði. Hvaða ákæru berið þér fram gegn þessum manni? Þeir svöruðu. Ef þetta var ekki illvirki, hefðum við ekki selt hann þér í hendur. Pílatus segir við þá. Takið þér hann og dæmið hann eftir yðar eigin lögum. Gyðingar svöruðu. Oss leifist ekki að taka neitt af lífi. Þannig rætist orð Jesu þegar hann gaf til kynna með hvaða hætti hann átti að deyja. Pílatus gekk þá aftur inn í höllina, kallaði Jesu fyrir sig og sagði við hann. Ert þú konungur gyðinga? Jesu svaraði. Mælir þú fekta af sjálfum þér, eða hafa allir sagt fyrir frá mér? Pílatus svaraði. Ég þá gýðingur, þjóð þín og æstu prestarnir hafa selt mér þig í hendur. Hvað hefur þú gjört? Jesús svaraði. Mitt ríki ekki að þessum heimi. Væri mitt ríki að þessum heimi, hefðu fjónar minnir barist, svo ég yrði ekki framseldur gyðingum. En nú ríki mitt ekki þaðan. Þá segir Pílatus við hann. Þú ert þá konungur? Jesús svarar. Rétt segir þú. Ég konungur. Til þess ég fæður og til þess ég komin í heiminn að ég beri sannleikanum vitni. Hver sem af sannleikanum heilir mína röð. Pílatus segir við hann. Hvað sannleikur? Að svo mæltu gekk hann aftur út til gyðingana og sagði við þá. Ég finn enga sök hjá honum. Þér eru vanur því að ég gefi yður einn mann lausan á páskunum. Viljið þér nú að ég gefi yður lausan konung gyðinga? Þeir hrópuðu á móti. Ekki hann heldur Barabbas. En Barabbas var ræningi. Þá lét Pílatus taka Jesum og húðstrykja hann. Hermennirnir fléttuðu kórónu úr þyrnum og settu á höfuð honum og lögðu yfir hann purpura kápu. Þeir gengu hver að öðrum fyrir hann og sögðu. Sæl þú, konungur gyðinga. Og þeir slógu hann í andlitið. Pílatus gekk aftur út fyrir og sagði við þá. Nú leiði ég hann út til yðar, svo þér skiljið að ég finn enga sök hjá honum. Jesús kom þá út fyrir með þyrni kórónuna og í purpura kápunni. Pílatus segir við þá. Sjáið manninn. Þegar æðstu prestarnir og verðirnir sáu hann æftu þeir. Krossfestu, krossfestu. Pílatus sagði við þá. Takið þér hann og krossfestið. Ég finn enga sök hjá honum. Gyðingar svörðu. Við höfum lögmál og samkvæmt lögmálinu
á hana degja, því hann hefur gjörð sjálfan sig að Guðs sinni. Þegar Pilatus heyrði þessi orð, varð hann enn hrættari. Hann fór aftur inn í höllina og segir við Jesum: Hvaðan ert þú? En Jesús veiti honum ekkert svar. Pilatus segir þá við hann: Viltu ekki tala við mig? Veistu ekki að ég hef val til að láta þig lausan og ég hef val til að krossfesta þig? Jesús svaraði: Þú heftir ekkert vald yfir mér, et fér væri ekki gefið það að ofan. Fyrir því beri sá fingri sjokk sem hefur selt mig fyrir hendur. Eftir þetta reyndi Pilatus enn að láta hann lausan, en gyðingar æftu: Ef þú lætur hann lausan, ertu ekki vinur keisarans. Hver sem gerir sjálfan sig að konungi rís á móti keisaranum. Þegar Pilatus heyrði þessi orð, leiti hann Jesum út og settist í dómstólin á stað þeim sem nefnist steinhlað, á hebresku Gabata. Þá var aðfangadagur páska hádegi. Hann sagði við gyðinga: Sjáið þar konung yðar. Þá æftu þeir: burt með hann, krossfestu hann. Pilatus segir við þá: Á ég að krossfestu konung yðar? Æðstu prestarni svöruðu: Vér höfum engin konung nema keisaran. Þá seldi hann þeim hann í hendur að hann erði krossfestu. Þeir tóku þá við Jesum og hann bar kross sinn og fór til staðar sem nefnist Hauskúpa, á hebresku Golgata. Þar krossfestu þeir hann og með honum tvo aðra sinn til hvorar handar, Jesús í miðið. Pilatus hafði ritað yfirskrift og sett hana á krossin. Þar stóð skrifað: Jesús frá Nazaret, konungur gyðinga. Margir gyðingar lásu þessa yfirskrift, því staðurinn þar sem Jesús var krossfestur var næri borginni. Og þetta var ritað á hebresku, latínu og grísku. Þá sögðu æðstu prestar gyðinga við Pilatus: Skrifaðu ekki konungur gyðinga, heldur en hann hafi sagt: Ég er konungur gyðinga. Pilatus svaraði: Það sem ég hef skrifað, það hef ég skrifað. Þegar hermennirnir höfðu krossfest Jesum, tóku þeir klæði hans og skiptu í fjóra hluta og fékk hver sinn hlut. Þeir tóku og kirtilinn, en hann var saumlaus, ofin í eitt ofan frá og niður úr. Þeir sögðu því hver við annan: Rífum hann ekki sundur, kustum heller hlutum, hver skuli fá hann. Svo rættist hrifningin. Þeir skiptu með sér klæðum mínum og köstuðu hlut kirtil minn. Þetta gjörðu hermennirnir. En hjá krossi Jesú stóðu móðir hans og móðursystir, María, kona Klópa, og María Magdalena. Þegar Jesús sá móður sína standa þar og lærisveinninn sem hann elskaði, segir hann við móður sína: Kona, nú er hann sonur þinn. Síðan sagði hann við lærisveinninn: Nú er hún móður þinn. Og frá þeirri stundu tók lærisveinninn hana heim til sín. Jesús vissi að allt var þegar fullkomnað. Þá sagði hann: Mig fyrstir. Það stóð ker fullt af ediki. Þeir settu njarðavött fylltan ediki á ísópslegg og báru að munni honum.
Þegar Jesús hafði fengið edikið, sagði hann: Það fullkomnað. Þá negði hann höfuðið og gaf upp andan. Nú var aðfangadagur og til þess að líkin væru ekki á krossinum hvíldardaginn báðu gyðingar Pílatus að láta brjóta fótlegg þeirra og taka líkin ofan. Hermenn komu því og brutu fótleggi þeirra sem með honum voru krossfestir, fyrst annars svo hins. Þegar þeir komu að Jesu og sáu að hann var þegar dáinn, brutu þeir ekki fótleggi hans. En einn af hermönnunum stakk spjóti sínu í síðu hans og rann jafnskjótt út blóð og vatn. Sá séð hefur vitna þetta, svo að þér trúið líka og vitnisburður hans sannur. Og hann veit að hann segir satt. Þetta var til þess að ritningin rætist, ekkert bein hans skal brotið. Og enn segir önnur ritning, þeir munu horfa til hans sem þeir stungu. Jósef frá Arimatheus sem var lærisveinn Jesu á laun af ótta við gyðinga, bað síðan Pílatus að mega taka ofan líkama Jesu. Pílatus leyfði það. Þegar kom þá, hann kom þá og tók ofan líkama hans. Þar kom líka Nikodemus er fyrrum hafði komið til hans nóttina og hafði með sér blöndu af myrru og aloe nær 100 pundum. Þeir tóku nú líkama Jesu og sveipuðu hann línblæjum með ilmjurtum eins og gyðingar búa lík til greftrunar. En á staðnum þar sem hann var krossfestur var grasgarður og í garðinum ný gröf sem enginn hafði enn verið lagður í. Þar lögðu þeir Jesum því það var aðfangadagur gyðinga og gröfin var næri. Orð Drottins. Oh, dear Christian.